Хайрли киш, НТР канал Узишин Деуамите, сезионалықлар тапшыруын қарайсы студияда Раушен Есибатова. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Шығып ұтыруы аварияге кетірі. Бысы юлында бір юлы екі юл транспорт халекеті келіп шыға. Екі ел түрмеде ұтырашық. Үш күшіні топтатқан машина үртушісіне қората хүкім қорары шығаралар. Тепловизорлардан олып, юқы қопшықларына қадар. Оларға исансауына қайтырға болсын. Харби операция зонасына шыраттағы партия ердемін олып кетелер. Спортта 365 сағат. НТР медиахолдинга қызметкерлері Рамиль Мулин иғлан еткен челленджға қушыла. Йорты ғасыр бірге. Спиринар ғойлесі олтын туйларын белгілей. Бір-бір ортлы екі юл транспорт халекеті тіркелен. Бысы юлында борлыға келген коммуналь авария шундай нәтижелерге кетірі. Әлгі участықта порхосил була. Нәтижеде екі автомобиль бәріліше. Көз көрімі ношар болу себепле ек машинасы жеңіл автомобиллеріні сұңғына көріп ала. Хам тормызына босарға үлгірмей. Аварияның қолған ішкеліклері алдағы материалда. Уйы туман көз көрімі юқ дәрежесінде. Қадеттен тұш көрінішнің себебі сенағат зонысына ілді тұрған бұсы үйлінда барлыққа келген коммуналь авария. Автомобильшілер үшін бұл күтілмеген қал бұла. Видимость плохая, вообще нулевая. Догнал я сначала машину, а потом он встав, и в него 14-е врезалось там, короче. Нәтижеде әлгі участықта бір-бір артылы екі юл транспорт халекеті тіркелі. Башта екі автомобиль беріліше, аннары оларыны сұңғына абайлап алған ек машинасы кенет тоқтарға тілеп, арттағы 14-ші моделі құрыш ат тұрмызға басырға үлгірмей. Бүгін ертеңгі сағат 9-лар тересінде санағат зонасына елде тұрған бұсы елінде 14-ші модель бас автомобилінің ертушісі елда болған ел транспорт важиғасы арқасында топтарға мәжбұр болған Скания ек автомобилінің берілі. Әлігі аварий нәтижесінде бас автомобилінің ертушісі қан 31 яшлік пассажиры тән жарақатлары олалар. Бас ертушісін баш ми есілкіну диагнозы білен хастаханаға олып кетелер. Пассажирының халі тоғында ношаррақ деп бейліні. Авария барлыққа келуде сенағат предприятиесі ғайыбы бар ма? Текші өткерлерге тиеш. Юл транспорт халекетін ішкеретлер ашықлана. Гүлен Иғматулина, Денис Макаров, Максим Липин, НТР Еңалқары. Түбән қамы шахар суды кіші өліміне кетірген авария тудырған машина үртушіге қората хүкім қорары шығара. Пожиғали қал 2022 елінің сентябр ойында бола. Машина үртуші химиклар проспектында үш кішіні бердіре. Жеулілерінің бірсі 65 ешлік Ирод хостаханеде жан бере. 16 ешлік қызның сәлеметлігіне ауыр зиян келе. Нәтижеде Иродқа қората жине етіші қозғаталар суд аны ғайыплі деп табаха. 2 ел колония поселение белгілей. Шуңа істеп 2 елға машина үрту тонықлығынан да мәхрум етелер. Жаза әлі өз кішіне кірмей. 1,5 тоннадан артық гуманитар ердем түйелген машина юлға қозғалды. Түбән қамалар мақсус харби операцияда қатнашушы йоқташлары бұз үшін керек йорақлар жиып жібере. Хайрия шорасында ұйышма предприятия қызметкерлері туғанларын йол қырына ұзатушылар һәм ғади шәһәрдәшләр қатнаша. Бұл хақта алдағы материалда. Үшмәкер егітлер тортмаларыны ек машинасына ташылар туған йоқтан күштен әш, мақсус харби операцияда қотнашушы түбән қамылар үшін жиыла. Тепловизордан алып, йоқы қопшықларына қадар. Ортақ ішке хәр кім халінен келгенші өз ілішін кірте. Барлығы 1,5 тонны гуманитар ердем туплана. Аларға исансауына қайтырға болсын. Бізден алған айберлеріні алар өзлері білен нәсет етсінер жылды. Сауғына сәлеметлігіне қойтысынар, біз аларын едек кетәбіз, сән сауғына емін болығыз. Илдар Камалов әйтуінші олар йоқташлары біз білен сүйлешіп тұралар, нелер кереклігін білішелер. Гуманитар ердем, солдатлар жіберген есімлік бойынша жиыла. Транспорт білен Россия Дәулет Думысы депутаты Ойдар Медшин ердем ете. Гуманитар ердем тешілі орынға 29-шы ғынварда барып жетешек деп күтілі ұйыштырушылар игілікле ғамәл қылған һәр кімге зор рахметлерін білдіре. Альбина Велиева, Рафаль Рақыпов, НТР Еңалқары.
Түбән Кама пенсионеры Галина Мишагина да өлеше мобилизация гәләккән йыратларға ярдәм итәргә була. Хатын-кыз солдатлар өчен көндә дұға қылудан таш ойық башлар бәйләргә керешә. Көп йыллар профессиональ бәйләүче булып эшләуеңә бу эшендә ярдәм итә. Хатын-кыз ойық башларына машинка ярдәмендә генә бәйле. Жепләренә свитер, шапкаларны сүтеп жия. Хатын-кызның сауаплы эше турында ишеткән туғаннары, күршеләре дә аңа жепләр алып килә башлағандар. Бүгенге Галина Мишагина солдатларға 200 пар жылы носки бәйләгән. Хәзер киемнәр гуманитар ярдәм жию пунктында, тиздән аларны хәрби операция зонасына алып китәчәкләр. Силер яңалықларығыз, ортақлашыр хабарларығыз болса, шалтыратығыз, язығыз, келегіз. Фотоларыны WhatsApp-қа да жібер аласыз. Аның номері 8917-93-76-077. НТР хизмәткәрләре спортта 365 сәғәт челленджына ҡушыла. Хәбәршеләр, операторлар, монтажерлар 3 көннәрен иртәнге зарядка белән башлай. Исегезгә төшерәм, Түбән Кама мэры 2023 йылны сәләмәтлек һәм сәләмәт йәшәү рәүеше йылы дип игълан итә. Эстафетаға күпләр ҡушыла. Бу хаҡта алдағы минутларда. Спорт сүйүчләрне салкын көннәр куркытмый, алар рәхәтләнеп сау һавада зарядка ясыйлар, сәләмәтлекләрен ныгыталар. Үзе китапхана хезмәткәрләре төзүчләр бистәсенең территориаль иҗтимагый үз идара советы рәисе һәм 8-нче мәктәп укучылары Түбән Кама мэры башлап җибәргән спортта 365 сәгать челленджына кушыла. Передаем этот самолетик следующим участникам! Эстафетаны 3-нче мәктәп кабул итә укучылар һәм микрорайон халкы төрле музыкага туры китереп хәрәкәтләр ясыйлар. Флешмобның төп максаты спортка мәхәббәт тәрбияләү. Исегезгә төшерәм, Түбән Кама мэры 2023 елны сәләмәтлек һәм сәләмәт яшәү рәүеше йылы дип игълан итә һәм спортта 365 сәгать челленджын башлап җибәрә. Барыгызга сәлам, всем привет! Башкаларға да спорт белән шөгыльләнергә күбрәк җәяу йөрергә тәкъдим итә. Сәләмәт яшәү рәвешенә күпләр кушыла. Мисал өчен Үзәк район күп профильле хастаханәсенең баш табибы чаңгыга баса, китапханәчеләр тимер аякта шуалар. Имам Мөхтәсип бассейнда изә. Ассаламу алейкум. НТР хезмәткәрләре дә спортта 365 сәгать челленджыннан читтә калмый. Хәбәршеләр, операторлар, монтажерлар эш көннәрен зарядкадан башлый. Түбән Кама мэры һәр кемне сәләмәт яшәү рәүеше алып барырга чакыра. Моның өчен барлык мөмкинлекләр дә бар. Бары тик теләк кенә кирәк, ди шәһәр һәм район башлыгы. Альбина Вәлиева, Максим Липин, НТР яңалыклары. Шәһәребездә гомер итүче Спириннар гаиләсе Виктор Алексеевич һәм Галина Алексеевна алтын туйларын билгелиләр. Ярты гасыр гомер итүләре белән аларны гражданлык хәле актларын теркәү идарәсендә котлыйлар. Спириннар студентлар чагында ук өйләнешәләр. Малай һәм кыз тәрбияләп үстерәләр. Галина Алексеевна медицина өлкәсендә, ә тормош иптәше мәгариф системасында эшли. Икесе дә хезмәт ветераннары. 50 ел бергә яшәү серләрен Спириннар бер-береңне олы мәхәббәт белән туда күрәләр. Әгәр сезгә яңалық ұшыса, яисә күрмей қалсағыз, безнең тапшыру кешке 11-дә һәм иртәнге сәғәт 6-да қабатлап күрсәтелә. Шығарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге НТР Татарлаф аккаунтында да урнаштырылып бара. Бүгінгә менә шулар, кешеләрегез файдалы һәм күңелле усын.